Tai phaisuk phaijak chini Ganganagar block, RD block ni BAC vice chairman. Tei bo koinai chini Russia no phaino twi, Russia no phai regional committee no twidul tongnai. Youth IPFT Central Committee ni GS borom gwnang sir Mainaswng Jamatia ni bo bini mani jaga bwthai aswkno bagwi ang koinai. Tei bo phaisuk phaijak chini IMW Central Committee ni, tei bo koinai, chini Youth IPFT ni chini Divisional Committee ni President borom gwnang Karan Joy Tripura no bo bini mani jaga aswkthai. Tabuk bisa naithoknai chini Hayaka Basano twidulwi tongnai chini achukphang okra eba President Hayaka Basa chini Dumbur Nagar RD block ni block chairman borom gwnang sir Prem Sadhan Tripura bini mani jaga aswkthai aswkthai. IPFT long live! IPFT long live! Youth IPFT long live! IPFT long live! IPFT long live! Odisha long live! IMW long live! IPFT long live! Youth IPFT long live! IPFT chini Tipraland swnamnai. Manjak phaijak IMW ni AGS Birenjoy Tripura. IPFT long live! Youth IPFT long live! Odisha long live! Sudu ang kaham khe thangkha, obo kotor kok ya hinwi. Chini bwsa bwtwi, chini sukthairok bwskang dino kolok kotor wngwi bokhorok kuchuk khai bachi mannani, oboni bagwi se chini choba hai se. Oboni bagwi chini o choba o chwng 2002 ni simi khailai phaimani, kwbangma bororok chwngno logi riya tongmani. O party program phano ang hambai ma rio hai se. Bubagra netritwe je bororok jora kaisa chwngno chini Tipraland no chajakya tongnairok, oborokbo tabuk Tipraland sanlaiwi hoitoba borok bumung alada khe Tipraland slai phano kotor, Greater Tipraland sanlaiwi choba o khwlaijak. Hoitoba bongni samung bai chini samung, chini bongni area bai chini area, hoito kisa difference tongno, hai phano chini paithak ba je naharmung, obo separate state hai se. Oboni bagwi tini jara phainairok sudu phaikha, meeting o, program o phaikha, nogo thangkha hwnkhe wngla khe se. Tini je kok khwnamarokno jotono no ma khwna rwnai, jara tabuk phano chini Tipraland choba gwdalya kho. Borokno ma bujoknai hinwi se. Chini party o ma tungnai, chini choba o ma tungnai. Karon o jaga o sudu chwng dais o achukjak ba norok oro jara hall o phaijak, borok simi thangwi thanani ya. Chwng jephuru o kuno bejal wnglaio, kungthai kolok, kungthai bara wnglaio. Aphuru o sara sudu ancholik dol khainai simi problem o kwlaiya twi ya hinwi se. Chwng jara Tipraland sanai, separate state sanai tongnai rok simi no problem o bazar buzar ma thangya. Apni bo, apni ya hinwi jotono o problem o kwlaio. Aboni bagwi ani kok kwcharmung bono tongnai. Chini Tipraland choba tabuk jara kwrwngya kho. Bong hai ani kok kobongmung bono tongnai. Phaidi pal khe sanai khe hwnkhe se chini Tipraland salsa chwng tikhlai mannai hinwi se. O kok kwcharwi no haino hai tini pandani bisingtwi jara chwng bai gwdal phainai, borokno kha kuphur bai lamsogwi, tei oro dais o chukjak okrarokno jotono khulumung yapharwi, tei oro tini program o phaimanjak phaijak jotono hambai yapharwi ani kok borokno pairikha.